Munisípiu Dili hala'o ona preparasaun atu distribui Avante ba área risku no halo sosializasaun ba aldeia no suku sira. Diretora Saúde Munisípiu Dili, Agustina Segurado, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia lansamentu progresu ba profisionais saúde sira, segunda-feira, loron 10 fulan Outubru, tinan 2022. Parte husi saúde munisípiu Dili, ita tama distribuisaun abate. Ne'ebé maka ita mós, ita-nia ekipa iha semana ida-ne'e sira hahú ona distribui ba iha área risku sira. I ita mós sosializasaun husi ita-nia ekipa sentru saúde ho ekipa estrutura saúde sira, ita hala'o hela ita-nia sosializasaun tama sai iha aldeia, tuir suku ne'ebé maka koloka sira ba. Depois, ita mós halo tiha ona enkontru koordenasaun nivel munisipál ho autoridade munisípiu Dili, atu haforsa liután ba iha komisaun task force surtu dengue iha munisípiu Dili. Depois, husi ida-ne'e, iha semana ida-ne'e, ita sei realiza tan enkontru ho administradór postu administrativu sira, maka sei marka prezensa xefe suku, xefe aldeia, atu nune'e ami bele iha diskusaun kle'an liután ba iha papél di'ak nian. Diretora ne'e mós esplika, sei halo diskusaun ho nivel postu administrativu sira atu halo planu mobilizasaun iha komunidade sira-nia partisipasaun ba limpeza jerál iha suku no aldeia sira, inklui mós halo koordenasaun ho universitáriu sira atu tau fasilidade rai-bee no servisu hamutuk ho klínika privadu sira. Pontus importante ne'ebé maka ami halo diskusaun iha enkontru koordenasaun nivel postu administrativu maka ita sei halo planu liuliu iha mobilizasaun komunidade ba iha partisipasaun iha limpeza jerál iha aldeia ka suku. Depois inklui mós ita atu halo mós koordenasaun ho nivel universidade sira ho eskola sira atu bele tau mós atensaun ba iha sira-nia fasilidade, liuliu fasilidade rai-bee ba, no mós iha esgotu sira no arredór sira ne'ebé maka sai hanesan risku ba dengue. Iha koordenasaun ka servisu hamutuk ho klínika privadu sira, liuliu klínika swasta sira, ita mós hato'o ona karta ba sira atu bele sira disponivel sira-nia fasilidade atu apoiu hela, husi saúde apoiu hela audiovisuál ruma, mensajen importante sira liga ba dengue nian, iha klínika privadu, klínika swasta hotu ne'ebé maka iha Dili laran. Pontus balu maka ita hetan ona resposta husi klínika sira atu bele ita fornese hela materiais dengue nian, atu bele sira kontinua mós fó tulun liuhusi informasaun, mensajen importante sira. Reportajen Ana Rosária, Julia Durego, Televizaun Timor Post.